なんて無茶苦茶な目標だと、できるわけないやろうと思いました。正直言うと、ちょっとひどいなっていうふうには思いました。 This was the honest opinion of trusted partners. And the story takes a sudden turn. Cannot participate in the lightning lap. How would SDI cope with this deadlock?To win against rivals that the current generation couldn't win against, you have to use all you got. And this massive target was achievable because it is a complete car. When SDI set the target for S209, Cadillac ATS-V was the fastest record holder in its category and for sedans.キャデラックの ATS-V が2分59秒8ということで最速だけども、その車は464馬力持っている。この車に対して100馬力以上エンジン出力が高い。この車に勝つためには STI が持っている技術である、いかにコーナリングを速く走るかというところにキーポイントが。 Just because the engine displacement is smaller doesn't mean you're slow.In fact, in NBR 24-hour endurance race, STI got 6 class winnings out of 10 consecutive participations. STIs have been surrounded by race cars like Porsches and Audis with larger engines and over 100 horsepower more. But STI cars often have a better lap time. エンジンとしてはターボが大型化するということで重量は多くなっていると、それでいかにタイムを上げるかということは、ドライバーがコーナーでいかに攻められるかといったトータルバランスを作り上げるという、これが鍵だ。タイヤはもちろんコーナーに耐えうるように幅を広くしてグリップ性能を上げる。Tire performance is critical for the best cornering performance. You need better tires to fully pull out S209's potential.Tires were the key, but Dunlop engineer Yoshimura-san was dumbfounded. 最初に S209 の開発目標をいただいた時には、なんて無茶苦茶な目標だと、できるわけないやろうと思いました。サーキット性能を向上上げたい一方で、一般性能、安全性や摩耗性能も担保できる、排反する性能両方を担保できるタイヤを開発してほしいという、もうむちゃくちゃな目標でした。通常ですね、最初目標をいただいた時にはタイヤ設計としては、配合、金型、構造それぞれで、性能を割り付けて、全体の規格を立てて設計を始めます。で、今回の場合、排反する性能の両立を求められましたんで、それらのそれぞれでブレイクスルーする新技術の開発が必要と感じました。Need of a new technology. Easy to say, but not easy to do. Yoshimura-san didn't give up. 配合設計についてですけども、サーキットで高温になっても力を発揮できる新しい材料を採用しました。その際、本当に力を発揮しているのかというのを確認するために、高温でも評価できる新しい試験機を導入して開発を進めました。金型についても、高温になっても放熱できるようなパターン、サイプの配置、溝の配置を工夫しました。で、また一般性能で大事なリアの横力を出すためにも最適なパターンを採用しています。Resonance with the project attempt and moreover, an engineer spirit's pure addiction did not allow to say no. This spirit developed high performance exclusive tires for S209.The elements were ready for the best cornering machine. 車が重くなった分だけ、エンジン出力が高くなった分だけ、ブレーキにも負担がかかる。このブレーキは STI が持っているブレーキパッドを使えば十分にいけることは分かっている。あとはコーナーを速く走るためには、フロントのカナード、リアのウィングでダウンホースを作ってコーナーを素早く抜けると。エンジンのおいしいところだけを使うということです。
理屈は今述べたような状況なんだけれども、速く走るためにはいかにドライバーに信頼安心してコーナーに入っていけるかで、コーナーを早く抜けるか、ここがキーになる。そういった点ではスーパー GT NBR のドライバーの山内さん、アメリカからはスコットさん、その意見を取り入れて、その意見をまとめて辰巳さんが形にするというところをお願いしました。Yamauchi-san was the development partner from the Japan side. He also races for Super GT and the NBR 24-hour endurance race, a trusted partner who has brought many trophies for STI. And shocking feedback came from him. まあ、ちょっとひどいなっていうふうには思いました。車の部分でいうと、まあ、タイヤのグリップは高くてそれをうまく生かせてないっていう、まあ、ロールが大きかったり、まあ、その影響からブレーキ、ハイスピードからブレーキの時ではリアの浮きがすごく大きくて、まあ、かなりオーバーステアであったり、ただ逆に、ハイスピードコーナーで、ブレーキを踏まずに入っていくところなんかは、リアの方が沈みすぎてアンダーステアが非常に強かったりとかっていう症状が結構強くありました。あとアクセル解凍とかでも、まあ、ターボの方をそういうドカンターボをイメージして0100のイメージが分かりやすいかなと思うんですけど、解凍とかでも、まあ、20%30% 踏んだら結構その多く踏んでるような8割9割ぐらい踏んでるようなコントロール性になってたので、すごくそのコントロールも僕たちやりづらいなっていうふうに乗って思いました。Cornering performance was supposed to be the best fruit of this S209. Turbo and handling also had many issues. アメリカのスバル好きの、ね、方も非常に待ってる車だと思ってるので、我々としてもやっぱりパフォーマンスをどれだけ上げられるかっていうところに、まあ、かなりの重点を置いて、まあ、開発しようということでやってきたんですけども。This gentleman is Tatsumi-san, who has long developed Subaru Drive Performance and is the director for NBR 24-hour race. He not only knows Subaru and STI production cars, but also thoroughly knows race cars. He sincerely accepted Yamauchi-san's feedback. He said that the engine has power, but it's not easy to use. That's the slot feature. That's the thing. And then,旋回はしていくんだけど、旋回はするんだけど、それに伴ってリアがついてきてくれないと。でどうしてもその行けてば行けるんだけど、やっぱ怖いと。でこれはやっぱり一般ユーザーには向かないだろうという、まあ、判断で、まあ、そういうところをですね、まあ、我々、ね、社内でそのスロットル特性を直して、でより旋回が速くできるようなそのフレキシブルタワーバーっていうのもあるんですけど、これもまあちょっと修正を加えて。より曲がるようにして、そうなってくると今度高速のリアの安定性っていうのが問題になってきて、まあ、これは山内やっぱ怖いと、どうしても怖くて思い切ってはいけない。 The car must not just be for pro drivers. Although it's an STI car, it's still a Subaru and must be safe and fun to drive for everyone. He's the one that long believed and advocated Subaru's development faith.そういうところもやっぱ直さないと、やっぱアメリカのユーザーにちょっと失礼だということで、リアに今回初めてですね、リアのトランクの中にそのボディをちょっとですね、こう締め上げる、ね、ボディの遅れ線もこう殺すようなあのフレキシブルドローステフナーっていうのをつけて、それで乗ってもらったところ、まあ、非常に旋回もして安定もしてるというところで、まあ、あの目標とするタイムもですね、日本のサーキットではあの確保できて、まあ、我々としては、当初の狙いは達成できたかなと。Flexible draw stiffener was invented during race car development. The new rear attachment is exclusively created for the S209. Now it is ready to be taken to the US. With this, we can win. All team members were excited and filled with confidence. But they could never imagine what was awaiting them in the near future.Next, revealing the biggest shock.
In autumn 2018, the S209 project team was at the Virginia International Raceway. 完成した試作車を VIR に持ち込んで最終の性能確認をしたんです。そこで日本から山内選手、アメリカからはスコットさんに来てもらい、タイムアタックをしてもらいました。The time attack started. S209, with its ultimate cornering performance, runs like it's sticking on the track. Everyone was silent, waiting for the moment. The time was 1.2 seconds faster than rival Cadillac, with the same driver, same conditions. 歓喜の瞬間でしたね。それまでの努力が報われた思いでした。そして翌年に参加を控えていたライトニングラップへの手応えと自信になりました。I have to say, when you take a car like this that is a performance-based car and you're driving around home, you can feel a little bit of that performance. But when you take that car and you take it to a racetrack and you're really putting it through its paces over a very long, demanding lap, getting up to maximum speed, doing threshold braking over and over and over again, it's impressive to see how much this car can take.You know, considering what it's designed for and what you use it for in everyday life is so much less extreme. It's amazing to me they can build a car that can take all that abuse. It's still just an in-house test result, yet it was enough to be excited. Back in Japan, production preparations have come near the home stretch.開発はいよいよ終わって、ここからものづくりが本格的に始まります。スペックに関しては、我々の技術陣が作り込んで、スバル最高のスペックを作り上げました。ただ、生産の課題としては、この車を209台という大きな数を作り込まなくちゃいけません。一品物で作るんであれば、これはできますが、量産品として作るこの難しさというのを分かっていただきたい。そのためには部品一つ一つの精度は当たり前ですが、完成車として作り込むことが最大のハードルとなります。そのためにスバルグループとしては特装事業の専用の会社がございます。その会社気流工業という会社の力を借りてこの車を作り込んできました。Kiryu Kogyo. They're the ones who build every EJ engine from the beginning and do all modifications for S209. Since its birth, their job was to support manufacturing and help building special models like fire trucks and police cars. 生産チームはですね、技とこだわりを持つ匠を選抜をしました。いつも本格的な生産に入る前に、そこに向けてのトレーニングだったり、確実な品質で製造するための方法などを模索をするのですが、今回の S209 ですね、この場合も生産開始のおよそ1年ほど前からですね、作業訓練を重ねてきました。高水準な生産品質を作り上げる過程では STI の関係者の方々とカンカンガクガクの議論を交わしました。知恵を出し合い、そしてチーム一丸となりこの S209 の生産に当たってきました。例えばボルトを締め付けるときに基準トルク値に対して誤差が生じても許容範囲内であれば問題ないとされるトルク交差というものがあります。しかし今回の S209 の生産では我々は脱トルク交差、これを掲げました。基準値ぴったりで一つ一つのボルトを締めていきます。一つ締めるとトルク値をデジタルで測定し、そしてチェックシートへ記入確認をしていきます。開発された性能そのままに、一部の狂いもなくお客様の手元に届けるんだ、こういったものづくりへのこだわりを持って取り組んでいます。 Permissible tolerance is allowed for almost every mass production within the targeted range of safety, quality and performance. An opposite approach was taken for the S. S is super detailed and tuned at a 0mm level,
A detailed finish enables to produce a product with a feel completely identical to the test vehicle. There is no way to achieve such precise detail through automated, tack-timed, and systemized mass production lines. This is STI's pride. Quality is a top priority and not the cost. S209 needed to be handcrafted. Therefore, modification of one car requires 38 hours, and only two cars can be produced per day. ものづくりがちょっと原始的かと言われればそれまでですけど、やっぱり手作りの車となってます。技術屋が作り上げた車を多分量産としては作れることはできないと思います。で、手作りだからこそ量産とは違うものが STI って会社はできるのかなというふうに思います。 The preparation for production is ready. They will start soon and ship to the US. That was the plan. In January 2019, S209 had been announced at the Detroit Auto Show. Various media were interested, and self-filmed YouTube footage received a good number of views. Breaking news came in. The engine has stopped. エンジンの耐久性に関する問題で、不具合解消は不可欠なものでした。Once the car is handed over to the market, it's bound to experience various uses and conditions. To ensure its durability performance, they perform stringent durability check tests, not only during the development stage, but also with the actual product. To simulate 100,000 miles of pressure in a much shorter time, STI puts the toughest stress on the engine with hours of full throttle and repeats the cycle over and over again. This could never happen in the real world. They call this graduation exam. The engine has stopped. もちろん、お客様の安全のため、問題の部品は別のものに変更することになりましたが、我々の問題はライトニングラップです。今から仕様変更すると、イベントに間に合わないということが分かったのです。Attaining a winning result at the event to prove S209. This was the goal and motive that saw everyone's die-hard effort. They knew swapping the components would yield the same performance, so why not participate in the reference exhibition? But the decision has been made. Withdrawal from the Lightning Lab. 悔しかったです。ここまで本当にいろんな人が頑張って、無理をしてでもやってきた目標でしたから。でも、本来の目標で言えば、アメリカに日本のお客様と同じように高品質なコンプリートカーを届けようということです。ライトニングラップはその実力を証明する手段の一つでしかありません。本来の目標を達成するために落ち込んでいる暇はありませんでした。 This news froze the production schedule. It needed to be resolved quickly. Otherwise, not only do the customers have to waitBut since this car has been certified as a 2019 model, the entire project is under threat of a shutdown. The worst scenario was right in front. いろいろ検証した結果、問題はパーツの製造方法にあることが分かりました。良かれと思って単造パーツを採用したのですが、それが全体のバランスを崩してしまった。問題のパーツを量産の EJ25 と同じ鋳造品に戻したところ、耐久性の問題は解消され、エンジン性能にも全く影響がないことが分かりました。デトロイトオートショーは単造パーツで発表し、そこにプレミアム性を感じて高評価された事実もありました。量産パーツに戻すことで STI のイメージを悪化させるかもしれない、そんなことも予想しましたが、大事なことは我々のプライドよりお客様の信頼です。これはプロジェクトの生みの親でもある平川も
4月から新しく社長となった平岡も同じ思いでしたし、スバルの不問率です。仕様変更の影響で予定していたプロモーション計画は白紙にせざるを得なくなりました。しかしデトロイトでの反応を見て、アメリカのメディア、そしてスバルファンの方たちがこの車にものすごく期待してくれている、待っていてくれるんだということが分かり、発売までの最後の活力になりました。 September, STI hosted a media test ride event in the US. そこで皆さんおっしゃってくれたのが、とても運転が楽だと、無理をして運転しなくても速いタイムが出る車だって言ってくれたんです。我々の車作りの思想は間違っていなかったんだ、アメリカでも通用するんだということを実証してもらって自信にもなりましたし、何より嬉しかったです。 Cultural Gap Zero Experience Market The Bath of the Complete Car to the US. This is what Project Team Leader Hirakawa-san has to say. S209 は STI で初めて完全なアメリカでの認証取得をした完成車になります。走りの車、情熱を持った人たちが集まってきてますから、一人一人がものすごくとんがっている。だけどもそのとんがりを丸めてしまっては STI の車になりません。ですのでその情熱をしっかり束ねるために、みんなに将来に向けて夢を持ってもらいます。お客様との絆を深めるという一点に集中させてチームをまとめてきました。もともと STI はスバルを使ってくださるお客様のその商品に対する信頼と自信、お客様がもっと幸せになってほしいという思いで作られた会社ですので、その車に対する情熱とさらに信頼をさらに引き上げるために取り組んできた、その一つの結晶が S209 です。 As he said, the S209 finally got on board to the US. October 14, 2019, S209's price was announced and it was up for sale.Hirakawa-san's dream to bring STI's complete car to the US has become a reality. President of STI, Hiraoka-san, has carried on the legacy. 2019年、平川の社長退任に伴い、STI 社長に就任いたしました。私は就任前から、もちろん平川の近くでこのプロジェクトに関わってきましたし、チームの苦労と努力もつぶさに見てまいりました。平川とチームの思いの結晶 S209 は STI の最新の自信作です。そして STI のすべてのお客様に最高の品質で安全で楽しい商品をお届けするという目標はこれからも続きます。アメリカのお客様、世界中のお客様と安心と、そしてもう一つの楽しさ、それをシェアして、感動をシェアして、スバルと STI とお客様とで未来を築いていきたいと思います。ぜひこれからもスバルと STI の活動を期待していてください。 STI ではいろいろなパフォーマンスパーツを準備しています。ただそれらのパフォーマンスパーツを車に押し込んで1台完成させましたという車ではありません。 S209 はお客様の思い、気持ち、そして感じるところをすべて
作り出すために専用の部品を新設計して車に盛り込みました。あなたにとってのスーパースーツ、それが S209 です。 The S209 is the first complete car ever to be sold overseas. Please enjoy!